Iha alegasaun katak, husi fulan Janeiru to'o agora inan-isin rua la simu vasina tetanus tanba stok la iha. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi inan-isin rua balun, katak husi fulan Janeiru to'o Abríl ne'e, inan-isin rua sira la simu vasina tetanus. Tanba ne'e inan-isin rua barak mak sempre bá fasilidade saúde hodi husu kona-ba stok vasina tetanus ne'e, maibé pesoál saúde sira hatete katak to'o agora stok seidauk iha. Ho informasaun ne'e, GMN tenta atu konfirma ho Diretora Ezekutiva Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, maibé la iha resposta, tanba okupadu hela ho servisu seluk. Inan-isin rua obrigatóriu tenke simu vasina tetanus ne'e, hodi evita partu bebé prematura, no mós evita risku mortalidade inan ho oan. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Saúde Materna Infantíl, iha tinan 2023, bebé 700 resin no inan 70 resin mak mate, iha tinan 2024, bebé 400 no inan 50 mak mate iha Timor-Leste. No kauza husi mortalidade inan no oan ne'e kontribui husi emorajia karran-fakar, tanba inan sira la halo konsulta antenatal care iha fasilidade saúde, la konsumu vitamina, la simu vasina tetanus, no la han ai-han ne'ebé nutritivu durante isin rua. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.